Man har no ham på skola så det man måste ham gå. Så man har no ham så ni många tung på reden på nu. Pues man nu gå ham när giten då på vem får man när boka. Famahan si desa, pusingi ham di mampasil jasi jam di manositan, tapi mana si kariran mami saman magatahan. Tan mami za sigi aman matisona utungu ha kalat